May I have your attention, please? Train number 1227 Begampura from Varanasi to Jammu Tawi via Sultanpur, Lucknow, Ambala will depart at its scheduled time at 12 hours 40 minutes from platform number 9. Thank you. कृपया ध्यान दीजिए, गाड़ी संख्या 1223 Begampura वाराणसी से चलकर सुल्तानपुर, लखनऊ, अंबाला के रास्ते जम्मू तवी को जाने वाली अपने निर्धारित समय 12:40 पर प्लेटफॉर्म क्रमांक 9 से जाएगी। धन्यवाद।